Kan zong nasa phawt alawm. Cumi hnuah amah kha kan hmu tak rere lo a khan ti khan. An vai lak kim vek cun a Phone don nen, tuah deuh mai a ni an ran tiam an phone a ti chawng te khan maw. He lamah khan an caan chawh kan hlau ber khan e Tuichir lamah maw. Hriangngai lamah hin an caan liam ang ti khan hlau ber ni. Keini chuan Kawtse rawn thlen hman kan ring lo sa ek ah khan kan phone avang khan kan lo duh tawk mai a. Mahse kha, Siatluangte te ho in hei an lo inbia. Khatiang thleng cheng kha rawn thlen hman kan ring lo a. Enge, enge lo puak ve. Nau puakna lo hrim hrim a khi. Lo inring sia ti maw? Nau puakna bag khi. A puakna puan a dum an nei. Thlamuang tawh lutuk kha. In thlen thlak rual chuan in thlahual nasa ta. Nia, thlahual. Tuin luk ang u. 2024 October ni 5 Zarhte ni ih Ṭiau ih naute rutu Feli ih thuhla kimcang interview-nak kan rak ngai ding. Mister Wheelchair Official timi YouTube channel in a kaitu Hualngo Police a phone ih a interview-nak a vek a vek in kan run let ding a si. Police officer pai rel dan ahcun Feli hi Lepanchawng khuasuak a si ka zum ih a ti ih, a pa cu Falam peng Hualngo tlangtluan Saksial lam khuasuak a si. Amah Feli hi hmuntin ih vak kual um kual rero a si ih, Tahan lamah tla rak khuasa ṭheu in PDF tla a rak lut zo si hmang. Tlawng sayamah tla a rak ṭuan ih degree ngah cu a si ko ding. Amah hi dothlengnak tuah in hramlak ah tla a rak riak ṭheu si awm ih, cun 2021 Hualngo ram kan rak din thawk ah khan Hualngo tlangtluan ah campaign in Pu Siampui tla a rak thlun kual rero ṭheu. Tui a rukmi naute ih nu le pa hi Lepanchawng khuami an si ih raltlan in Zokhawthar ah an rak um ringring lawk ih asinain remcaan lonak ruangah Ṭiau lamah an ra um sal a si. Mah khuakhat ih rak um tlang dah ti cu an inn ah hin a leng in a lawi lut ṭheu ih an nau tla hi a pawksak in nau hi a duh thei em em a si. Cun Feli hi Halkha peng Tibual timi khua ah tla a rak va tlawng ih cutawk Tibual khua ih a thlen inn pa hi mipi ralkap si hmang. Cu a rak va tlawng ṭheu ih thlakhat lai tla an inn ah a va caam hnawh si hmang. An pa hi commander level hrawng a si hmang ding. Hramlak ah sakhan lamah a riah a ṭul ih a fehsan leh ih, cutikah a awk ciamco ih a ni hnenah nau ka pai a si, tiah thuphan a rak sim. A mipa nu le pa cun an fapa cu phone in, "Hi nan nu hi a awk rero ih nau ka pai a si," a ti, an ti tikah anih khal cun a umnak ihsin leave la in a ra tlung ih, Feli cun, "Nang le hramlak ih na riah a ṭul ṭheu si. Ka sungkua hi Zokhawthar ah an um ih curuangah Zokhawthar ah i thlah awla khatawk ah ka rak khuasa mai ding," a ti ih an pa khal cun Zokhawthar ah a thlah ih zan hnih khat a riahpi ta ih cutin hramlak lamah cun a fehsan sal. Cutin Feli cu Zokhawthar ah amah tein a rak hmei ih, lehhnui thu kan theih dan ah a sungkua hrekkhat tla in an ra fin si hmang. Sungte theihpi ti nei aw felfai khal si ciah loin cutin amah tein Ṭiau hrawnghrang ah a rak um ih, An pa thaw cun hla ral in an call aw ṭheu ih video call ih an biak awk cang ah nau ka pai ho khaw hi tiin naupai lem tla a rak cang ṭheu. Cuti an pa thawi an call awk ṭheu hlei ah an pa ih sungkua pawl hnenah khal online in video call ti vekin a rak call ih cun zuk khal in naute lem tla a rak kuat ih thlakim lo in thla 7 in nau ka hring ho khaw tiah a rak bum ih an pa ih sungkua pawl khal cun ehe, cumi tute kan nei ho maw tiah lungawi zetin an um ih in ra hruai uh law a ti ruangah an pastor tla sawm mengmeng in unau sungkhat dang thawn a pasal telin minung pariat rori an tute hruai ding cun an ra pok ih cuti an ra hruai zik ngaingai tikah puhmawh phunphun a hawl ih ka sungkua pawl hi Mizoram khuate pakhat ah an um ih ka hngah lawk a ṭul a ti thul. A caan le ka sungkua pawl hin kan nei awk hi an rem ti lo ih ti vekin puhmawh phunphun a hawl ih in kaihreng ringring tiah an rel. Feli cun ka sungkua pawl in rem an ti lo ih in duhpit lo khal asile keimah cun kan pa hi ka duh ruangah ka lo thlun thotho ding ih in rak tlunsan lawn in hngak ṭenṭo uhla a ti ih ni 5 lai kan hngak zo a si tiah an rel. Thaizing hi kan tlungkhawm mai pei cu kan ti tikah a cang thei lo, ka nu hi zunthlum nei a si ih Champhai sizung ah a um ih tiah a puhmawh lala ih an tlun ding ni ahcun Zokhawthar ihsin Ṭiau lamah zingpit ah a vung suk ih naute te inn ahcun lengin naute tla cu a va pok kual vel ih a naute lawng cu paw loin a naute nu ih u ih fa maw an sungkhat nauhak mipa kum 12 hrawng tla hi a hruai tel ih cutin an pa te lam cu phone in aw kan tlung thlang ding ho khaw a ti. Cutin tikcu a hnuk khawtlai kual rero. An pa te lam le zianghman an theithiam lo tikah a nauhak hruaimi tla cu kuhva lei a fial kual ih cuih sungah nunau nu an pa te sungkua lam cu naute ra la uh hi ka man zo a ti ih naute a pawkter. Bami ṭon hlum tla a lei ih kan mang a bang zet ih a umtu dan hi ziangtin saw hiti a um kual rero kan ti ih kan thinhrip cu a nung thup zet. Cuti nau kan rak pawk lai ahcun kuhva dawr lamah va feh ih cuih sungah nau cu a rung ṭap si ih kan mang bangin kan phone ih a ra tlan ṭuṭo ih naute cu a ra paw ih cun lang lo dingin a khuh ih ihthatter a tum. Hiticun caan a rei vivo ih tiah tlung thlang kei uh tiah kan ti ih cutin kan man kim cun naute tlun nanana cu lungawi ten lungthiang ten khualam panin kan tlungkhawm ta mai a si, an ti. Cutikah report kan dong ih naute hlo thu kha cu ve ten palik duty nak post in kan phone aw ci ih cuih hleiah group sung khalah khan kan kuat aw ci ih thu kan than aw ci ih naute thlahra mi hrawng paw nan hmuh asile fehter loin rak kai ding lawk uh tiah thu ka pe kual thluh. Tui Siallam kotsai ah khi cun palik an um lo ih ralkap lawng an um ih cuih ralkap pawl khal cu pangsual thil ah tiin kan rak sim ih cu ngaingai in anmah in an rak kai ngah ih an kaihmi cu kan va hruai kir ih mizan simlam nazi 7 hrawng hitawk hi keimah ih ṭongin mizan a timi cu zarhte zan kha si. Simlam nazi 7 hrawngah khan hitawk Ṭiau kan ra thleng a si. Minung an hnih thum deuh ruangah khan cule thinlung siapu ih naute rutum hrimhrim sumdawnnak vek ih thinlung ṭha lo ih nau fir ah an rak ruah ruangah khan Siallam khua ah inn pakhat ah an rak khumkhawm ih misual kai in si an zate khan an rak kaih thluh. Kei khal cu in run cah vekin ka va tlan ih asinain khawthlir lawng ka thleng man. Cutikah mawṭaw a thleng zo an ti ruangah khawthlir ihsin ka rak hngak ih a naute le a rutu bik kha cu a hmaisa ih zamrang ih thlenter kan duh ruangah bike in an rak fehpit ih cule an pa kan ti kei cu cumi in a thlun ih cuti an feh kha a khua a simsi a dai lo maw mawṭaw ah fehpit uhla ka ti. A poi lo ve, hitin kan remcang ko an ti. A phurtu khan phone call a dong ih phone a biak lai ahcun a naute pawkmi cu kham ah a dawppit a si cu. Kan lung a phang zet ih naute cu a va tuahmawh a nasa awm em ve aw kan ti ih Pathian zarah a rak tuahmawh a lo ih amah sawn hi tlangsam le ziangmaw ih a rawt awknak ah a hmai hi an pem nengneng ih a rel dan ah naute kha khati dawp thlakpi sinain naute cu tanta ih amah a sahimnak ding ih luat ding ih tlan a tum si hmang. mi aa si lo ih, amah kha a khawnawknak ruangah khan a rak tlan thei lo sawn ih, cutin mizan cu hitawk kan rung thleng khawm thluh ih, a pasal sungkua pawl cun an aan hai zia le an mangbang zia kha ti misual kai kaih tong nana cu zianghman an theihthiam lo zia kha an vun rel ih, cutin thil um zia cu kan thei fiang fang ih, sual mawh kan puhmi mah Feli khal cu kan sut ih, tui nan pate ih sungkua ih rel dan pawl hi thudik a si maw, thuhmaan a si maw kan ti tikah, aw, a dik. Anih in zianghman mawhnak an nei lo, theihmi khal an nei lo. Keimah in ka bum kual ih keimah ih thil tawlrel hlir a si, tiah a rel ih amah khal cun an pate ih sungkua cun sim zan tla a si thlang ih, khatlam ah inn lamah le ar tla rak that mengmeng in sungkua rawl ei khawm in, cutin mo le nau thar tlun ding ih um nana cu an rak timtuah thluh ih, an mangbang zet ding tu hi. Curuangah kannih hi in thlah thei kei maw in ti. Thei e, thei tuk e. Asinain ralkap si ih lo kaitu kha kannih police kan si lo ih, kutthlak le ziangmaw nan rak tuar a si khal le nan theihthiamnak kan ṭul zet a si, tiah ka sim ih, nangmah khal ram le miphun hrangih nunnak thap ih dothlengnak tuahtu na si ih kan lo hmaizah zet. Curuangah si e, colh ni e ti um lo, nan thu hi inquiry thusuhnak le ziangkim kan ti fel thluh cun nan tlung ding ho khaw. Cule tlunnak lam khal kan lo buaipi ṭul pei maw kan ti tikah ṭul lo ve. Aw, kanmah sungkua hinah kan nei ih motor khal kan tawlrel thluh an ti. Cutin thil kan ti fel thluh ah Kawlram cun nazi 2 hrawng, India in nazi 1 zanlam Sunday maw? Cutawk hrawngah khan an tlung fel a si. Cuzat cu si kho, ka rel thei tawk cu a ti. Sinain thusuttu in a sut nawn sal ih, ziang ruangih cuti an pate ih sungkua bum kual saw a si ti a suh tikah, tu hi cu colh ni tla si ih, asinain tlawngkai ni khat lamah hin amah hi thusuhnak felfai sitsi kan nei fang ding a si ih, a mipa lam hi cun hinah sungkua sungkhat mumal khal nei lo kan si ih, kanmah ih Halkhapi ti rori in kan hawl aw cop kha si ih, ziang le kannih hi in ti fel sak lohli thei kem in ti tikah, kannih khal in anmah lam thusuhnak le ziangkim charge sheet pawl kha kan ti fel ih, cutin anih cu mipa lam cu kan ti fel hmai a si ih, an pate lam khati a bumnak san bik ding cu a rak luak bum ih, nau zuk vek kha online in a rak kuat ṭheu tikah an sungkua ih an mo ngaingai si duh tukah a si kei cu, a nau tete cu vun ru teh sehla ziangtin saw a hlo rupri kei hawl loin an um ding maw, ruah ding, khuangcer hlo in maw a hloh ding ti cu amah ziang hen ha si ding. Amah hi hrimhrim ah pasal tampi rak nei zo a si ih, a vun rel ngaihnak a har khop mai a lungput ding hi. Thaini lamah thu tla kan sut felfai ding ih, tiah a rel. Cun thinlung lam ciangkuan lonak a nei maw ti a suh tikah, cuvek lam cu a nei zik lo, amah hi thinlung lam khalah mikel a si, tiah a sawn. Pawlkom dangdang tibuai, tihnok, mibum kual cu a si ṭheu ih, thu umdan cu sumdawnnak vek ih zuar tum maw, thah tum ti vek thinlung sia lam si loin, a thuphan relmi silhnak ding hrangah naute kha a fa vek ih langter ding ih rak la a si hmang ih, a fel ih sawn tak hi cu Zokhawthar lamah inn luah in an um ih, a naute ih nu le pa ngaingai sawn hi cu Ṭiau ih um an si.